elf wniósł dumnie swe kamienne burty. Trzy kręgi tarczy rówały i mur biały, by hordy batu go nie przełamały. Pierwsza zasłona, dębowe ostrogi, gdzie witeś czeka, nie znając trwogi. Druga wał dębu ziemią wypełniony. Trzecia mur ciosny w niebo wpatrzony. Wasylko kniaź, dziecię siedmioletnie, patrzy na stepy, gdzie słońce śpi szpetnie. Ujrzał on anioła z mieczem gorejącym, nad miastem białym w blasku niegasnącym. Pierwszy tydzień stal o stal uderza, wypad za wypadem krew w ziemię odmierza. Najlepsi łucznicy, co oko jak soku, padali od strzału, tworząc martwy wokół. Drugi tydzień, walka o przedpola, taka jest nasza i niebios jest wola. Wojewoda ranny, dziesiętnicy legli, ci, co najlepiej świętej ziemi strzegli. Przywiedli rury, co smołą pluły, by dębowe izbice w ogniu tonęły. Chcieli spalić chorody niedębowe budowy, by otworzyć drogę dla carskiej połowy. Ale ludzie mądrzy, przez Pana natchnieni, oblewali wały wodą swej krynicy ziemi. Ogień się ślizgał po wilgotnej ścianie, gdy święty Jerzy wsparł nasze konanie. Zeszli z koni dumni jeźdźcy stepowi, w ciężkich pancerzach z toporem w dłoni. Wspinali się pieszo po stromych wałach, gdzie śmierć w każdej szczelinie na nich czekała. Przewaga liczby biła w obrońców, każdy dzień skracał listę żyjących końców. Gdzie padł wojownik, tam nigdy go nie zmienił. Kozielsk powoli swą krew w piach wyplenił. Piąty tydzień, wał główny opustoszał, głód i zmęczenie, śmierć kosą się panoszy. Wtedy 1000 kobiet, wdów po rycerzach, stanęło przed kniaziem w lśniących pancerzach. Dajcie nam dzidy, dajcie nam miecze, niech nasza krew rzeką do rzeki wyciecze. Odwagę mamy, choć siły nam braknie, matka bolesna boju za nas łaknie. Weszły na wały, na ganki wysokie, mierząc w najeźdźców nienawistnym okiem. Ale brak im siły w ciężkim rzemieśle, by wstrzymać hordę, co parła tak sprośnie. Mongołowie czuli, że ręka ta minna, że ramię słabsze, choć wola niewinna. Uderzył taran w kobiece szeregi, barwiąc na czerwono wału białe brzegi. Padły setki dziew w nierównej walce, miecz im wypadał z rannych dłoni palców. Cofać się, krzyknął kniaź do białego muru, święty Michał osłaniał ich pośród purpury. Ocalałe wdowy w poszarpanych zbrojach schroniły się w murach w ostatnich ostojach. Batuchan wierzył, że koniec jest bliski, widząc na wałach zwycięstwa połyski. Szósty tydzień mija, słońce krwawo zachodzi, w cytadeli tylko płacz dzieci się rodzi. Lecz Wasylko kniaź przez Boga wybrany rzekł: zbrójcie braci, niech zginą jak pany. Wyciągnęli noże, krótkie kordy kosy, dzieciom do dłoni, co miały jasne włosy. Każdy mały witeś, co ledwie do stołu, stała się częścią boju i popiołu. Czyli Knięć w mongolskie pachwiny krwią zapłacili za nasze
ci męczennicy stoją w ikonach. Batuchan zwołał swych wódzów wściekłych. Dlaczego te dzieci jeszcze nie uległy? Straciliśmy tysiące pod tym małym grodem. Moja elita stala się plemienia głodem. Zasypać fosy rknął car najeźdźców. Choćbyśmy kłani ciała naszych zwycięzców. Uderzyć taranem białe spojenia. Niech to miasto zniknie z tego promienia. 7 tygodni mur biały pęka pod głazem. Uderzył taran z potwornym wyrazem. Andżani biją w jedno tylko miejsce, aż kamień się kruszy jak ludzkie serce. Grumęła wieża, kurz zakrył ołtarze. Mongowie wpadli z furią na twarzach, lecz w wyłomie nie stało boisko zaciężne, ale dzieci i matki w uścisku orężnym. Zaczęła się jadka walka na dłonie, gdzie mały nóż w mongolskim ciele tonie. Dzieci kozielska jak młode szczenięta gryzły i cięły, rwały ich pęta. Na jednego martwego z kozielskiej drużyny padło 10 wrogów w owe godziny. 3 młode książęta tatarskie sokoły padły pod murami, karmiąc mozoły. Wasylko kniaź w książęcej komnacie widział, jak giną bracia i postacie. Krew w grodzie wezbrała jak morze czerwone i wilniej to dziecię zostało uśpione. Gdzie jest to dziecię? Batuchan ryczy, lecz tylko echo w ruinach sowy krzyczy. Utonął kniaź w krwi własnego ludu. Pan go zachował od pogańskiego brudu. Nigdy nie znaleźli jego ciała małego. Aniołowie skryli ducha niewinnego. On jest tym miastem, on jest jego duszą, której mongolskie hordy nie skruszą. Gdy Batu rozkazał spalić zły grat, otworzył się niebios cudowny nieład. Stąpili cherubini w jasności wielkiej, chroniąc to miasto przed złością wszelkiej. Cerkwie i mury zaczęły się chwiać. Pan nakazał ziemi to miasto brać. Nagle Kozielsk cały ze swym krwawym żalem zaczął zapadać się w światłość z kowalem. Zniknęły wieże, zniknęły płomienie. Zostało po mieście tylko dymienie. Mongołowie stali u brzegu w otchłani, patrząc jak pan gród ukrywa w swej dłoni. Wtedy uderzyła nagła straszna plaga. Tatarskich koni opadła odwaga. Zaczęli puchnąć, pluć czarną posoką. Bóg bił najeźdźców, mierząc pod oko. Uciekać wrzasnął Batu, precz z tej złej ziemi. Tu Pan nas uderzył mściwymi rękami. Ruszył z hordą w dzikim, ślepym pędzie, zostawiając Kozielsk w Bożym obłędzie. Nie poszli na nowobrót bogactw spragnieni, bo pod Kozielskiem byli przerażeni. Mały gród biały z pańską obietnicą została dla hordy wieczną granicą. Kogie w tej ziemi znajduje kolczugi z małych niewinnych ramion. Dowód to długi, leżą tam ramię w ramię z notkami. Śpią cicho w Panu pod jego skrzydłami. Niech płonie świeca za kniazia Wasylka, co w morzu krwi utonął, to nie była chwilka. On żyje, mnie wie, gdzie blask wieczny bije. Ludycki naród w tej chwale nie żyje. Amen, krzyczymy nad rzeki nurtem, gdzie gród ten zwyciężył tatarskim hurtem. Kozielsk wygrad, chwała wieczysta, święta tarcza Rusi, jak słońce świetlista.